Desa mana ini Pak? Ini desa Kwagian, desa Dukuh Kwagian, desa Bulusan. Bulusan. Ya. Pak, yang dampak angin ini udah berapa banyak Pak? Ya kira-kira Berapa desa? Apa? 3 desa ada? ada ini, Heeh. Itulah, Heeh. Mangi itu sampai jalur raya. Oh, semua. Dan sawah. Oh, itu apa? Ceritanya gimana Pak? Angin dulu atau hujan dulu atau gimana? Ya ceritanya tuh hujannya rintik-rintik, tidak deras. Lalu angin ini sebelah sana Heeh. ngempet sampai barat. Pak, yang rusak apa? Rumah atau pohon atau apa? Pohon, kebanyakan pohon. Listrik ada yang putus juga Pak jaringan? Sini, kalau di sebelah barat kan tidak mengetahui. Kalau sini jaringan listrik mati? Madam. Oh, padam. Madam kan ini kabelnya kabel balutan. Oh, jadi sampai sekarang belum nyala?